ib tsoom kwv tij txiv tub paub tab nkauj muam, cov nyob deb nyob ze, cov saib sawv daws. Hnub no vas thib 13 lub 2 hlis ntuj 2024, cheeb tsam chaw nej sam sim saib ntawm no yog lub khaib qub tub rog Phu Kuj Tsom Lej Vib Lab Xus, los yog lub roob Phu Kuj ib txwm muaj keeb kwm nyob rau teb chaws Los Tsuas teb chaws Nplog. Cheeb tsam chaw thiab lub roob no nyob rau hauv xeev Xiav Khuam, lub moos Phu Kuj, lub zos Phu Vias, qaum teb teb chaws Nplog. Nyob nruab nrab ntawm kev mus rau sab Xa Las Phu Khu, xeev Luam Phab Npas, nruab nrab ntawm kev mus rau sab xeev Huam Phas. Cheeb tsam ntawm lub roob Phu Kuj ntawm no mus rau txoj kev lej 7 yog 8 ki lo mev. Sab no yog sab hnub tuaj tuaj saum lub khaib los yog lub qub khaib tub rog lub roob Phu Kuj ntawm no tsom los mus rau hauv lub nroog Phu Kuj lub zos Phu Vias. Qhov nej pom puag tim cov tsev dawb muag lias kawg nkaus puag tim no yog nroog Phoo Xab Vam, lub moos Pej, tuam ceeb xeev Xiav Khuam ces yog puag tim cov tsev dawb muag lias kawg nkaus puag tid lawm. Sab no yog sab hnub tuaj qaum teb. Sab ntawm no yuav mus rau sab Nplas Nploom, mus rau sab Dej Nab Xas, mus rau sab ciam teb xeev Huam Phas thiab xeev Luam Phab Npas sab nraud lawm. Sab no yog sab hnub poob ciam teb mus rau sab xeev Luam Nab Thas, yuav mus rau sab ciam teb nruab nrab teb chaws Suav ntawd. Sab no yog sab hnub poob qab teb mus rau xeev Xes Koos, Ab Tab Pws, Kham Kawj, Kham Muaj sab nrad lawm. Ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws cov nyob rau txawv teb chaws los yog nyob rau sab teb chaws Los Tsuas ntawm no, thaum tham txog lub roob thiab lub khaib qub tub rog Phu Kuj Tsom Lej ntawm no, tej niam tej txiv cov mus rau sab txawv teb chaws los yog nyob rau teb chaws ntawm no nej yeej paub zoo txog cheeb tsam thiab lub roob ntawm no. Muaj ntau tus thawj tub rog Meskas, tub rog Hmoob, tub rog Vaj Pov tau ua kev tsov kev rog, tub rog Nplog, tub rog Nyab Laj muab roj muab ntshav pua tiv thaiv lub khaib ntawm no thiab cheeb tsam nyob rau sab xeev Xiav Khuam ntawm no los ua ntu zus. Li xyoo 1964 los txog ntua xyoo 1966, lawv sib ntaus sib tua rau cheeb tsam lub roob ntawm no. Cheeb tsam lub roob thiab thaj chaw ntawm no yog tsoom fwv Amelikas thiab nws cov tub tes tub taw Vaj Pov nrog rau nws tej tub rog Hmoob, lawv siv lub roob ntawm no ua ib qho chaw tiag taw ua lub khaib tub rog loj nyob rau sab Xeev Khuam qaum teb teb chaws Nplog phaj thib ob ntawm no los yog phaj xoom. Tej mos txwv npoos, mos txwv phom loj nej pom lawv muab txawb ntawm no ces yeej yog lawv khaws ntawm lub roob ib cheeb tsam no. Peb Hmoob muaj ib tug tub tsav dav hlau muaj suab nrov npe kawg li yog Lis Lwm. Tej nej pom tej poob pob npoos loj ntawm no ces yog yav xyoo 1966 67 Lis Lwm, Vaj Tuam, lawv yog cov tsav dav hlau cuam cov poob pob ntawm no nrog rau cov tub rog Nplog qee leej thiab qee tus. Qhov chaw nej pom ntawm no yog ib qhov chaw muaj kev sib ntaus sib tua xyoo 1964 los mus txog ntua xyoo 1966. Tub rog tuag los lawm coob heev, tub rog Nyab Laj, tub rog Nplog, tub rog Meskas, tub rog Lav Xias los yeej tuag coob heev li nyob rau cheeb tsam lub roob no. Lub roob no cheeb tsam ntawm no, kev sib ntaus sib tua nyob rau sab teb chaws Los Tsuas qaum teb, teb chaws Nplog ntawm no, yog ib lub khaib tub rog Meskas tub rog Hmoob khov tshaj plaws nyob rau phaj ob ntawm no. Tom qab tawg lub khaib ntawm no lawm ces thiaj li tawg rau sab Nplas Nploos, mus tawg rau sab Pham Thib, ces Meskas thiaj ua swb tsov swb rog, tsoom Hmoob sawv daws thiaj li tau khiav tawm teb chaws los yog vim swb lub khaib no ua ntej tshaj plaws hauv teb chaws Nplog sab qaum teb phaj thib xoom los yog phaj ob. Kuv yuav coj peb mus ncig ib cheeb tsam tej Lis Lwm tsav dav hlau los pov npoos, pov mos txwv phom loj raug tej cheeb tsam ntawm no, muaj tej qhov qawj, muaj tej qub qhov npoos qhov mos txwv rau peb sawv daws tau saib.